Bondia maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha biban ida-ne'e, edisaun ohin ninian marka prezensa iha ita-nia leet, iha peskizadora Señora Flávia Martins, sei ko'alia ba ita kona-ba asuntu balu ne'ebé importante tebetebes iha área edukasaun ninian. I tema ne'ebé ohin ita sei ko'alia maka kona-ba tópiku ne'ebé sira foti iha sira-ninia peskiza ne'ebé sira halo durante tinan ida iha tinan 2022, ho tema Deficiência de uso da língua portuguesa nos estabelecimento ensino e nas administração pública. Tema ida-ne'e interesante tebetebes iha sira-ninia peskiza. I ba razaun tanbasá mak sira foti tema ida-ne'e ba sira-nia peskiza, ita sei bá rona hamutuk. Loron di'ak, Señora Flávia. Loron di'ak. Loron di'ak mós ba Dili. Loron di'ak ba Timor-Leste. Loron di'ak ba rona-na'in no haree-na'in hotu. Liuliu ba fonte sira ne'ebé maka hato'o ninia informasaun ba ekipa peskiza iha tempu ne'ebá. No mós ha'u la haluha atu husu ba fonte sira hotu bele akompaña, atu rona rasik imi-nia inisiativa, imi-nia sujestaun, imi-nia rekomendasoens ne'ebé mak imi fó ba ekipa peskiza iha tempu ami ita hamutuk iha kampu peskiza ne'e. Oke. Maluk sira, área edukasaun, área ne'ebé boot, área ne'ebé importante, área ne'ebé sempre nakonu ho dezafius. Iha peskiza ida-ne'e, Señora Flávia, tanbasá mak ita-boot sira bele foti tópiku ne'e? Antes to'o ne'ebá, ita hakarak hatene, prosesu inísiu ne'e oinsá atu hahú peskiza ne'e? Sin. Obrigada ba tempu i ba dala uluk ha'u mós agradese ba Timor Post, tanba bele konvida ha'u mai atu hato'o ami-nia rezultadu peskiza ne'e liuhusi média ida-ne'e, hodi nune'e bele públiku mós hatene saida mak ami halo. No mós ba liuliu ba governante sira edukasaun ninian, bele rona atu bele hatene saida maka ami halo iha peskiza ida-ne'e. Kona-ba peskiza ida-ne'e ami iha halo iha 2022. Objetivu atu buka hatene dezafiu sira ne'ebé maka estudante sira hetan iha eskola sekundáriu, i depois mós atu identifika dezafiu sira-ne'e, hodi hatene tanbasá mak estudante sira-ne'e remata sira-nia estudus iha ensinu sekundáriu, mai transita mai ensinu superiór ne'e sira hetan lakunas barak. Objetivu rua ne'e maka halo ami konke ami bá. Maibé, hanesan ita-boot fó pergunta dehan, saida mak halo konke ami tenke bá to'o ne'ebá? Atu hatete hanesan ne'e. Ha'u nu'udar dosente língua portugeza, durante ha'u-nia misaun, hala'o ha'u-nia knaar nu'udar dosente língua portugeza, ha'u hetan lakunas barak husi estudante sira-ne'e, kuandu sira transita mai ensinu superiór. Entaun, kleur ona ha'u planu atu halo, maibé tanba la iha apoiu ruma atu halo peskiza ida-ne'e. Entaun, iha 2022, Sentru Nasionál de Investigasaun Sientífika, ne'ebé iha UNTL, sira fó apoiu uitoan ba ami-nia ekipa ne'e, Hodi ami bá halo peskiza iha 2022, ami bá halo peskiza iha munisípiu tolu. Munisípiu tolu ne'e, ida iha leste, ida iha sentru, no ida iha oeste. Ida iha oeste ne'e maka Maliana, eskola rua, katólika ida no públika ida. Ida sentru ne'e maka Manufahi, eskola katólika ida no eskola públika ida. No iha leste ne'e maka eskola sekundária jerál númeru 1, Baucau. Ne'e mós Baucau, depois mós eskola katólika, ESA Baucau. Ami halo peskiza iha fatin eskola sira-ne'e. Iha ne'ebá, ami deteta dezafius barak. Tanba saida? Buat ida ne'ebé ami hanoin antes dehan katak saida maka akontese com que estudante sira-ne'e iha problemas barbarak hanesan ne'e. Entaun, to'o iha ne'ebá ami konsege duni deteta problemas barak, dezafius barak, iha duni fatin ne'e. Por ezemplu, iha eskola Maliana, eskola Dom Martinho Maliana, eskola sekundária públika Dom Martinho Maliana. Iha ne'ebá ami deteta dezafius barak tebetebes. Dezafius maka saida? Maka liuhusi sira, sira atu mai ami fonte sira-ne'e. Fonte sira mak sé-sé, fonte sira maka profesores, diretores, padres no estudantes. Iha eskola Dom Martinho Maliana nian, fonte sira-ne'e hato'o mai ami kona-ba dezafiu sira ne'ebé mak sira enfrenta iha sira-nia eskola. Primeiru dezafiu maka infraestrutura prekária. Saida maka liga ba infraestrutura prekária ne'e? Maka eskola, salas de aulas, falta de salas de aulas, salas de aulas insufisiente, fasilidades eskola nian insufisiente, fasilidades mak saida? Maka kadeiras, mezas, livrus, disionárius no gramátikas, manuál língua portugeza la sufisiente ba estudante sira-ne'e. Entaun, depois, terseiru, maka rekursus umanus. Estudante, rekursus umanus. Estudantes barak ona iha eskola ne'e, maibé rekursus umanus hanesan, por ezemplu, profesores ba dixiplina hotu-hotu, prinsipalmente língua portugeza, menus tebetebes. Insufisiente. Eskola ne'e lamenta tebetebes. I depois, tanba infraestrutura ne'e, salas de aula insufisiente, iha sala ida nia laran, másimu de estudantes atu aprende iha sala nia laran ne'e 90 pessoas. Másimu 90 pessoas. I sira-nia kondisaun, balu, komu kadeiras la to'o, estudante sira-ne'e balu tuur, balu hamriik de'it durante ensinu-aprendizajen ne'e. Ne'e dezafius boot ida ne'ebé mak eskola ne'e enfrenta. Agora, kona fila fali ba hanesan manuais de língua portuguesa insufisiente, entaun estudantes lubuk ida de'it mak hetan. Maibé maioria la hetan. Tanba manuál língua portugeza la to'o. I eskola públika la to'o. Entaun, profesór ne'e kuandu mai, nia tenke fó ba estudante sira aponta. I depois estudante sira hakerek tuir. Maibé, estudante sira tuur ne'e bele hakerek. Maibé hamriik ne'e oinsá mak hakerek. Ne'e dezafiu boot ne'ebé mak eskola ne'e enfrenta. Maibé edukasaun ka la haree, ka la haree ita la hatene. Prinsipalmente edukasaun rejionál. Ne'e lamentasaun husi diretór sira. Diretór, profesores, no fonte sira ne'ebá. Depois, kona-ba rekursus umanus. Sira sempre husu ba Ministériu Edukasaun. Maibé Ministériu Edukasaun la iha polítika públikas kona-ba kolokasaun de profesores. Ita bele hatete katak, ha'u bele hatete katak, kolokasaun, polítikas públikas kona-ba kolokasaun de profesores ne'e, ne'e dezde governu uluk to'o agora la iha kolokasaun de profesores. Entaun, saida mak akontese? Alunus barak, entaun eskola tenke halo nia jestaun ida, bolu ema seluk, profesores voluntárius sira, mai hanorin. I hanorin, sé mak selu, komu eskola mak bolu, entaun eskola tenke kontaktu inan-aman, para inan-aman tenke selu, maske eskola públika, mas sira tenke selu, para osan ne'ebé inan-aman selu, ne'e bele selu fali ba profesores voluntárius ne'e hanorin. Señora peskizadora, kestaun ne'ebé iha ne'e ita foti kona-ba polítika kolokasaun do profesór ne'e, nia prosesu ne'e oinsá, artinya nia problema ne'e saida? Hanesan ne'e. Ita atu hatete, ha'u atu hatete hanesan ne'e. Polítikas públikas governu nian ne'e, dezde uluk to'o agora la iha kolokasaun de profesores. Ha'u fó ezemplu ida. Iha UNTL, Fakuldade Edukasaun ne'e ne'e, formandos kuandu termina sira-nia lisensiatura ne'e atu bá hanorin eskola ensinu báziku no ensinu sekundáriu. Maibé governu nunka fó halo kolokasaun, ne'e ezemplu ida. La foti ema sira-ne'e para koloka ba eskola sira, tanba sira-ne'e kan estuda atu sai profesores ba ensinu báziku no ensinu sekundáriu. Maibé la iha polítika de kolokasaun husi governante sira, dezde uluk to'o agora. Ida-ne'e mak la iha polítika de kolokasaun de profesores. Entaun, eskola haree ba labarik barak-barak, nia halo nia jestaun para bele bolu ema seluk mai hanorin. Depois koordena inan-aman, inan-aman selu. Ne'e ba ha'u ne'e buat ida pozitivu. Tanba saida? Di'ak liu, eskola halo jestaun ne'e para voluntáriu sira mai hanorin, duké labarik sira hanesan bibi ida karik, la iha bibi-na'in, husik hela de'it. Ida husik mak di'ak ka, bolu ema mak be inan-aman selu maka, selu para atu hanorin sira-nia oan sira mak di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e presizamente polítiku sira-ne'e tenke hanoin, tenke estuda, ne'e ka? Depois, kona fila fali ba eskola katólika. Eskola katólika, pois, antes ida-ne'e, sira mós lamenta kona-ba tinan-tinan simu estudante foun iha eskola públika. La iha norma ida husi Ministériu Edukasaun katak estudante sira-ne'e tenke simu iha eskola públika ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun, komu eskola públika de'it, labarik sira ne'ebé mak remata ensinu báziku ne'e tenke mai ne'e, tanba ne'e eskola públiku, eskola públika. Se sira la simu mós sala, sira simu mós sala. Entaun, sira tenke simu tanba inan-aman sira ezije dehan hanesan ne'e. Se eskola públika imi la simu ami-nia oan, ami-nia oan sira atu ba eskola ne'ebé? Entaun, sira tenke simu. Ida-ne'e, podia Ministériu Edukasaun, liuhusi Edukasaun Rejionál, podia hato'o no haree ida-ne'e para estudantes kada vez, kada tinan aumenta, loke tan eskola públika balu. Labele ida-ne'e de'it. Klaru ke ida-ne'e de'it, ida-ne'e de'it ema barak mai, i la iha alternativa. Sin, tanba ida-ne'e. Agora, kona fila fali ba eskola katólika Maliana, Infante Sagres. Atu kona-ba kolega eskola katólika ne'e, sira lamenta mak kona-ba dezafius kona-ba rekursus umanus de'it. Ne'e tanba rekursus umanus ne'e mós Fundasaun husi eskola nian maka buka profesór seluk be, mai selu ba hanorin. Maibé kolokasaun husi ministériu la iha ida. La iha ida. Hanesan ohin ita-boot mensiona kona-ba esperiénsia pesoál, liuliu kona-ba estudante sira-ne'e tranzitu husi ensinu sekundáriu mai ensinu superiór, la koñese iha lian portugés. Mais esperiénsia reál ne'e oinsá mak ita hasoru? Ida-ne'e pésimu liu. Esperiénsia ba, esperiénsia sira ne'ebé mak estudantes lori mai iha ensinu superiór ne'e. Atu hatete katak tanba kondisoens, dezafius ne'ebé sira hetan iha sira-nia eskola. Ha'u labele hatete dehan sira mak sala, sira mesak sala. Maibé mós, tanba sá mak sira hetan ida-ne'e, porque infraestrutura liuliu ba sala de aula la sufisiente. No eskola balu, língua portugeza hanorin oras ida de'it. Oinsá mak estudante sira bele aprende? Eskola públika. Oinsá mak estudante sira bele aprende? Entaun, bazeia ba sira-nia lakunas ne'e, tinan, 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 mai ensinu superiór, ha'u nu'udar dosente língua portugeza, ha'u hatete hanesan ne'e. Se língua portugeza ne'e instrumentu de siénsias i língua ofisiál de Timor-Leste mak imi la domina ona, oinsá mak imi bele domina matéria seluk ne'ebé maka iha língua portugeza? Ezemplu, Tetun. Tetun ne'e dixiplina ida ke tenke hanorin. Inglés, dixiplina ida ke tenke hanorin. Maibé matéria seluk ne'ebé mak iha língua portugeza, depois profesór ka profesora ne'e uza fila fali língua Tetun hodi hanorin, língua portugés, língua Indonézia hodi hanorin. I oinsá mak estudante sira-ne'e aprende hodi di'ak? Tanba ne'e mak ha'u hatete dehan hanesan ne'e, dezafius ne'e la'ós husi de'it estudantes. Maibé, mai husi leten to'o kraik. Korta uitoan, liuliu atende estudante direta, oinsá tuir ita-boot nia kalkulasaun ou ne'e, haree mais ou menus kapasidade estudante sira-ne'e to'o iha ne'ebé, bele hakerek, bele ko'alia, bele lee, ou oinsá? Tanba buat sira-ne'e sira la domina. Ne'e mak ami buka peskiza atu hatene, tanba saida mak sira labele, la hatene buat sira-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ami buka to'o halo peskiza to'o ensinu sekundáriu ne'e. Oinsá ensinu sekundáriu ninia dezafius ka ninia prosesu ensinu-aprendizajen iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ami bá to'o iha ne'ebá para buka hatene. I realidade ne'e, sira la hatene buat sira-ne'e tanba sá, tanba buat sira-ne'e. Dezafiu sira ne'ebé mak sira enfrenta iha ensinu sekundáriu. Ok. Nafatin ho preokupasaun hanesan katak ita lian ofisiál hanesan lian portugés, lian ofisiál, ne'ebé hanorin iha eskola, iha ensinu báziku, pré-sekundáriu, kuaze tinan sia. Mas tanba saida mak to'o iha ensinu superiór, nia situasaun nafatin sai preokupasaun. Mezmu tuir peskizadora nia haree kona-ba kapasidade estudante sira-nian ne'e, to'o iha ne'ebé, nia karik persentajen to'o hira de'it, mais ou menus? Prontu. La'ós 9 anos de'it. Sira atu hatete dehan, sira atu tranzita ba ensinu superiór ne'e, sira estuda portugés ne'e 12 anos de aprendizajen. Portugés ne'e rasik nu'udar dixiplina ne'ebé sira estuda. No mós matéria seluk ne'ebé língua portugeza, maibé sira la domina. La domina no kontestu de sira la entende esplikasaun dosente sira-nian iha língua portugeza. I sira labele espresa buat liafuan ou estrutura di'ak ida iha língua portugeza. I sira labele hakerek fraze ida iha língua portugeza. I liuhusi ida-ne'e, nu'udar dosente ne'ebé mak hanorin língua ne'e, nia deteta ona. Entaun, liuhusi ida-ne'e, ne'e mak defisiénsia. Defisiénsia be estudante ne'e ninian. Mas defisiénsia estudante ne'e mai husi ne'ebé? Mai husi leten. Tanba saida? Tanba fatór sira importante tolu ne'e maka halo sira com que sira hetan problema sira-ne'e to'o iha ensinu sekundáriu. Tanba ne'e ha'u hatete tan katak ne'e la'ós problemas problema ne'e la'ós, dezafius ne'e la'ós estudante nian de'it, maibé dezafius ne'e husi leten to'o kraik. Tanba kuandu iha eskola ida, buat tolu ne'e la kompletu, infraestrutura, fasilidades no rekursus umanus, buat tolu ne'e la rezolve, maka estudante sira-ne'e sai vítimas ba buat tolu ne'e. Oke, ne'e ita ko'alia foka ba estudante. Agora, bainhira peskizadora sira tun ba terrenu, oinsá ho kualidade rekursus umanus ne'ebé maka iha? Sin, bainhira hanesan, por ezemplu, ha'u ohin dehan tiha ona katak iha Maliana, rekursus umanus insufisiente. Insufisiente. I iha mós rekursus umanus, maibé sira mós lamenta kona-ba formasaun kontínua. Sira tuir formasaun la susesiva. Iha bahasa Indonézia karik la'ós kontinuasaun, é terus menerus ka, la kontinuasaun. Entaun, rekursus umanus sira-ne'e, dala ruma sira la iha koñesimentu, la iha aumentu de koñesimentu. Tanba la iha formasaun. Tenke iha formasaun kontínua, nune'e bele kadi nafatin sira-nia matenek ne'e. Maibé la iha formasaun kontínua, dala ruma sira mak mantein hela de'it sira-nia koñesimentu ne'ebé mak loroloron sira uza hela ka tinan-tinan ka fulan-fulan uza hela. Entaun, la'ós de'it katak responsabilidade do governante ne'e, liuhusi Ministériu Edukasaun ne'e, la'ós responsabiliza de'it ba administrasaun eskola. Maibé responsabilidade másimu ne'e maka, responsabilidade másima ne'e maka tenke forma, ka halo formasaun kontínua, ba fó profesores sira ne'ebé maka hanorin língua portugeza, para ne'e nune'e, nia iha defisiénsia karik, bele liuhusi formasaun ne'e, bele kadi nia matenek. I nune'e ninia matenek ne'e bele transmite ba estudante sira. Maibé la iha formasaun kontínua, profesór sira mós iha dezafius boot. Tanba sira mós ema, ne'e ka lae? La'ós Maromak para atu milagre. Sé mak atu halo milagre, Ministériu Edukasaun mak halo milagre, liuhusi apoiu. Apoiu de formasaun, apoiu de fasilidades, apoiu de infraestruturas. Ne'e dezafiu ida maka ohin ita ko'alia kona-ba estudante, ida-ne'e ita ko'alia kona-ba rekursus umanus, liga mós ba profesór sira, husi peskiza ne'e hetan katak númeru menus, diskriminasaun mós, iha difikuldade mós iha formasaun kontínua, maka la kontínua, artinya, kotu-kotu. I ida seluk maka fasilidade sira seluk mós kontribui hotu iha peskiza ida-ne'e bele deskobre agora. Rekomendasaun ida ne'ebé mak sente katak nesesidade loos, nesesáriu tebes atu bele, se ita hakarak hadi'a problema ida-ne'e, ita atu hahú husi ida ne'ebé? Ha'u hanoin, hanesan ha'u hatete tiha ona. Buat tolu importante ne'e maka ne'e, ne'e hanesan moras ida karik, ema ida moras karik, nia sintomas maka ida be tolu ne'e. Eskola ne'e mós hanesan ema ida karik moras boot. Nia sintomas maka infraestruturas. Infraestrutura maka iha hatete ha'u tiha ona. Salas de aula. I até eskola públika balu, la iha sala de profesores. Por ezemplu, iha Leste, iha eskola públika númeru 1 Baucau, la iha sala de profesores. Oinsá mak sira bele tuur hamutuk, ko'alia kona-ba sira-nia, sempre komu iha diálogu entre profesores, mas la iha sala de aulas. I depois de eskola públika balu ne'ebé maka la iha laboratóriu, la iha biblioteka. Oinsá mak estudantes ou profesores ne'e bele halo peskiza liuhusi biblioteka, no halo prátika iha laboratóriu, se buat hotu la iha? Ida-ne'e dezafiu boot ne'ebé maka eskola sira-ne'e enfrenta, liuliu eskola públika sira-ne'e. Ne'ebé keta hanoin de'it, keta hatete de'it katak, pois, iha leten ne'ebá até ke sábadu ona, hanesan ne'e, hanesan ne'e, labele, ne'e ita labele imajinasaun. Tanba realidade ne'ebé ami hetan ne'e la kontradís ho imajinasaun ne'ebé maka sai husi públiku, média dehan eskola ne'e hanesan, hanesan ne'e, ita labele bosok an. Labele bosok. Tanba futuru ne'e iha labarik sira-nia liman. Se la kura buat tolu ne'e, hanesan ohin ne'e, moras boot ne'e, sintoma tolu ne'e, hotu-hotu importante. Liuliu maka infraestruturas. Tenke iha salas de aulas kompletu. Tenke iha laboratóriu. Tenke iha biblioteka. Mas se insufisiente, oinsá mak estudante sira-ne'e bele aprende, no bele ba saida, bele tuur, bele tuir be, tuur iha sala ne'e, divizaun de sala ne'e tuir norma. Tuir loos ne'e divizaun de salas ne'e, o máximo ne'e 30 pessoas de'it. Maibé tanba falta de salas de aulas, entaun 90 pessoas iha sala de aula ida, balu hamriik de'it, balu tuur, depois ida oin, kuandu profesór esplika, ida oin rona, klaran rona, metade maka rona, metade la rona, kotuk halo barullu, entaun sala la, sira seluk inkomoda sira seluk, i sira seluk labele rona. Ida-ne'e dezafiu boot ida tan de'it sala. Tanba ne'e, hanesan ohin ita fó pergunta ne'e, importante ne'e tolu ne'e tenke rezolve. Se la rezolve, salas de'it, iha ona salas, maibé la iha fasilidades mós labele. Se iha fasilidades, iha infraestrutura di'ak, maibé la iha rekursus umanus kualifikadus mós la di'ak. Tolu ne'e independentes, ou tolu ne'e dependentes ba malu. Ne'ebé Ministériu Edukasaun, liuhusi governante sira-ne'e tenke haree buat sira-ne'e. Labele haree ba, haree de'it ba iha leten, depois ba vizita, prontu, maka ne'e ona. Maibé ida-ne'e peskiza ne'e ami deteta duni tanba ami sente katak ami hetan dezafius iha ensinu superiór. Ok. Liga ba pontu, ohin ita dehan sintoma tolu ne'e. Oinsá realidade iha terrenu peskiza ninian. Hetan katak eskola sira-ne'e iha ka lae buat tolu ne'e. Husi maioria ne'ebé ita-boot sira peskiza. Iha, sin, iha, maibé insufisiente. Insufisiente, dehan katak la to'o. La to'o. Tanba ne'e maka, iha sala ida, komu sala la to'o, sala ida, alunus 90 pessoas, bele to'o másimu 90 pessoas. I depois, fasilidades. Iha maibé la to'o, tanba ne'e mak estudantes balu tuur, balu hamriik de'it. I depois, livrus, manuais eskolares. Iha maibé la to'o, entaun balu hetan, balu la hetan. Entaun profesór ne'e, em vez de fahe ba sira balu hetan, balu la hetan, nia haruka ema ida hakerek kuadru, sira seluk hakerek tuir. I to'o nune'e, nune'e de'it, to'o tempu be ninia aula, nia tenke halo hanesan ne'e, entaun nu'udar profesór, nia mós sente dezanimadu ba kondisaun hanesan ne'e. Depois, rekursus umanus. Rekursus umanus, por ezemplu, língua portugeza ninian. Eskola balu la iha profesores kualifikadus, kualifikadus não, espesializadus. La iha profesores espesializadus ba língua portugeza. Ba profesores de língua portugeza ne'e ema sira ne'ebé mak iha ona esperiénsia, uluk iha língua portugeza mak hanorin. I balu iha duni língua portugeza, maibé profesór sira balu reforma ona. Maibé tanba de'it polítika Ministériu Edukasaun ne'e la iha kolokasaun ba profesores ba eskola sira-ne'e, entaun sira reforma ona, sira hanoin labarik sira-ne'e, sira eskola, sira hanorin nafatin. Ida-ne'e. Ne'e maka presizamente tenke hadi'a buat tolu ne'e dala ida. Labele ida de'it. Ida de'it mós, bele iha salas buat hotu iha, maibé fasilidades la iha hanesan de'it. Bele iha buat rua ne'e hotu, maibé rekursus umanus la kompletu, la halo. La iha aproveitamentu di'ak. Ok, oinsá ho kalendáriu ensinu rasik, ita-boot sira rona oinsá husi fatin peskiza ninian? Sin. Ha'u atu aborda uitoan kona-ba agora ninian, peskiza agora ninian, la'ós agora lae, 2023 mós hanesan. Ami ba eskola públika balu, sira hatete hanesan ne'e. I realidade mós, haree kalendáriu eskolár ne'e ne'e, sira hatete dehan programa eskola ne'e ne'e, profesór ida tenke hanorin 24 horas por semana. Maibé oinsá? Oinsá se sala la to'o? Hanesan ha'u fó ezemplu ida ne'ebé mak ami hetan. La'ós ezemplu lae, realidade ka peskiza, rezultadu peskiza ne'ebé ami hetan iha eskola públika ida iha Likisá. Iha Aileu. Oras ida, loron ida sira hanorin, por ezemplu, dadeer-saan sira hanorin 8 até 10, hotu. 10 até 12, hotu. Depois, 12 até 2 horas até 5 horas. Oras tolu-tolu de'it. Sira la atinje sira-nia planu. Ne'e buat hanesan teoria de'it, kampaña teórika, kampaña teórika. Maibé prátika ne'e la hanesan ne'e ida. Maibé, iha eskola balu sira atinje duni 15, karga orária ne'e 15 horas. I balu lae, tanba infraestrutura ne'e la to'o, atu halo nu'usá. Ida-ne'e. Depois, tanba rekursus umanus la iha, profesór balu, nia hanorin nia área, i hanorin tan área ida ne'ebé mós nia aprende atu hanorin mós. Hanorin dixiplina rua-rua eskola. Ida-ne'e. Ne'e dezafiu boot ida ne'ebé maka akontese dentro de komunidade akadémika sekundária ne'e, hodi estudante sira-ne'e labele, la konsege aprende buat di'ak. Depois, iha eskola Aileu, iha Aileu, foin daudauk 2023. Eskola públika. Maibé, komu kadeiras mezas la iha, alunus barak, salas de aula la to'o, sira mós halo hanesan ne'e. Pois sira-nia oráriu ba língua portugeza, ne'e la'ós Aileu de'it, Likisá mós hatete. Língua portugeza ne'e hanorin oras ida de'it. Sira-nia oras ne'e 45 minutos, mós la to'o. Atu 60 minutos, mós hanorin língua portugeza la to'o. Ne'e oinsá, la aprende. Ne'ebé buat hotu ne'e, jestaun edukasaun ne'e, ita bele hatete dehan katak tenke hadi'a duni. Se la hadi'a, to'o fim do mundo mós edukasaun ne'e la'o hanesan ema ain-tuar. Oinsá ho monitorizasaun edukasaun munisipál nian? Agora, ami la to'o iha ne'ebá, ami la bá peskiza to'o iha ne'ebá, maibé konforme peskizadores, ou peskizadores, fonte sira-ne'e hatete dehan katak sira mós hato'o sira-nia proposta, sira-nia lamentasoens sira-ne'e ba iha edukasaun rejionál ou munisipál. Maibé rejionál ou munisipál ne'e, nia mós tenke dependente fali ba ida-ne'e, nasionál. Nia la iha buat ida atu sai fó ba be. Se ne'e la despaxa ba nia, halo oinsá mak nia fó ba, despaxa ba eskola sira-ne'e. Entaun, hotu-hotu dependente. I bele iha de'it, hanesan, fatin dehan katak rejionál, nasionál. Mas rejionál la iha buat ida, eskola mós labele hetan buat ruma husi nia. Ita haree katak agora iha nonu governu iha mudansa, iha prezidente autoridade barbarak. Karik iha edukasaun bele ka lae iha autonomia administrativa ida kada rejiaun autoridade ida-idak nian. Ne'e bele ka lae, bele responde eskola sira iha munisípiu? Bem, ida-ne'e fora de ha'u-nia peskiza, maibé prontu, ita-boot husu ona, ha'u bele responde. Katak ne'e kabe ba sira-nia jestaun, ne'e? Prezidente munisípiu nian ne'e, nia mak hatene ona oinsá mak nia bele jere. Nia haree ninia área edukasaun, i prinsipalmente iha be edukasaun rejionál nian ne'e, ou munisipál nian ne'e. Se eskola ida, eskola públika ida de'it, ou eskola katólika ida de'it, pois alunus tinan-tinan husi ensinu báziku ne'e remata eskola. Se nia la loke eskola, la aumenta eskola, labarik sira-ne'e atu bá ne'ebé? Ne'e kabe ba responsabilidade prezidente munisipál nian. Ne'ebé, buat hotu tenke klaru iha ninia fatin. Nune'e bele investe koñesimentu sira-ne'e ba jerasaun foun. Se lae, labele. Ne'e labele. Hanesan, por ezemplu, iha, agora daudaun iha Aileu. Iha 2023, ami iha Aileu. Buat hotu ami elabora ona, prontu, komu aproveita buat ne'e. Problemas eskola hotu-hotu hanesan de'it. Dezafius hanesan de'it. La iha diferensa entre eskola A, eskola B. Kuaze eskola sira-ne'e hanesan de'it. Diferensa uitoan públika ne'e, diferensa uitoan katólika, tanba ema katólika balu, ema nia fasilidades balu iha. Menus rekursus umanus. Maibé ema iha. Maibé dezafius ba eskola públika hanesan de'it. Entaun, iha eskola públika ida, iha Aileu husu hanesan ne'e. Komu eskola ne'e, eskola públika hodi de'it, mas aumenta munisípiu, postu administrativu tolu. Menus Laulara. Entaun, sira sujere para Ministériu Edukasaun bele loke tan eskola ida, por ezemplu, eskola tékniku vokasionál ba agrikultura nian iha sira-nia área, sira mós sujere hanesan ne'e. Ne'ebé liuhusi be média ida-ne'e ha'u hato'o para sira mós bele rona, se karik sira tilun atu rona, sira matan atu haree karik, sira tenke haree ba ida-ne'e. Tanba ema sujere, tanba eskola ne'e ida de'it, katólika ida de'it, ou públika ida de'it. Maibé alunus barak. Entaun sira sujere dehan atu loke tan eskola tékniku vokasionál ida iha ne'ebá. I eskola hotu-hotu públika hotu. Tanba tinan-tinan eskola ne'e aumenta númerus, entaun Ministériu Edukasaun tenke kria tan eskola públika sira iha munisípiu sira-ne'e para bele estudante sira-ne'e bele tama ne'ebá. Se lae, estudante sira-ne'e bá hotu iha fatin ida ne'ebé eskola públika ne'e, tanba eskola públika, inan-aman labele, inan-aman hatene dehan nia eskola públika, nia oan tenke eskola ne'ebá. Hanesan ne'e. Finalidade husi rezultadu peskiza, konteúdu peskiza ne'e. Agora ne'e, nia to'o ne'e ne'ebé? Ita-boot sira rai de'it ka, ou oinsá? Rezultadu peskiza, pois. Ida-ne'e rezultadu peskiza 2022 nian. Ida-ne'e ami elabora tiha ona, i ami distribui tiha ona. Ba tiha ona Ministériu Edukasaun iha 2022 ne'e ami oitavu governu ne'e ami-nia membru ekipa ida lori ba entrega tiha ona ne'ebá. Mas la hatene sira lee ka lae. Ne'e bem detalladu. Karik bele hatudu kapa. Sin, maka ne'e. Sin. Ida-ne'e ninia tópiku maka ne'e. Ne'e ami entrega tiha ona ba Ministériu Ensinu ou Edukasaun. Mós Ministériu Ensinu Superiór mós ami entrega hotu. Ami entrega hotu para sira lee. Dezafiu saida maka iha ensinu sekundáriu ne'e hetan konke mai ensinu superiór ne'e, alunu sira-ne'e hanesan ne'e hela. Ne'ebé kapa maka ne'e. Agora ida be 2023 nian ne'e mós, ami halo ona, maibé ami seidauk entrega. Ami seidauk entrega. Maibé dentro em breve ami entrega ona. Atu bele hatete de'it, atu hatete de'it katak ekipa ne'e halo ona peskiza 10 munisípius. Por apoiu CNIC nian. Maibé 2023 nian mak, 22 nian mak ami halo tiha ona. 2023 nian ne'e, eskola hitu tan. Só ke tolu mak ami elabora ona. Haat ne'e seidauk elabora. Maibé dezafius ne'e hanesan de'it. La iha diferensa. Depois, iha eskola balu ne'ebé ami tama hotu hanesan tékniku vokasionál balu ami tama ona. Mas ida-ne'e ha'u seidauk bele komenta, tanba ha'u seidauk bele komentáriu, tanba ami seidauk elabora. I ami-nia ekipa ne'e bele ida de'it, ba dala ida, mas dala ruma, ha'u la tuir, balu ha'u seidauk lee didi'ak. Kona-ba be dezafius iha saida ne'e. Maibé lamentasoens barak ne'e mak ida-ne'e. Eskola públika balu, la iha muru eskola. Muru eskola. I entaun, estudante sira-ne'e dala ruma mai, sira to'o baruk sai, sai, sai lakon de'it. Tanba resintu ne'e abertu liu. La iha entrada únika i la iha mós saída únika. Entaun guarda eskola ne'e labele kontrola estudante sira-ne'e. Entaun estudante sira-ne'e dadeer-saan mai, depois lakon, lakon, la to'o oras eskola sai nian, eskola mamuk tiha ona. Ida-ne'e mós lamentasaun husi diretór da eskola públika ida. Depois sira mós halo lamentasaun kona-ba be manuál língua portugeza nian. Ne'e profesór sira língua portugeza mak lamenta. Sira lamenta katak manuál língua portugeza nian ne'e la reflete ba situasaun estudantes Timor nian. Avansadu liu. Ne'e sira lamenta duni. Avansadu liu. Ne'ebé agora liuhusi média ne'e sira rona karik haree ba sé mak halo manuál ne'e halo tuir situasaun be estudantes Timor nian ba. Keta halo liu fali, hanesan fali be estudante sira ko'alia portugés lo lansar tiha ona. I depois, ida tan fali eskola públika ida, diretór ida mós lamenta kona-ba sistema ezame nasionál agora. Sistema ezame nasionál agora ne'e, diretór sira lamenta dehan hanesan ne'e. Ezame ida-ne'e, enunsiadu ne'ebé mak Ministériu Edukasaun halo ne'e, hanesan apoiu ida ba estudante sira baruk-teen, ba estudante sira ne'ebé mak faltadór. Tanba saida, to'o tempu ezame, sira kan be hili de'it, hili de'it. Hanesan joga SDSB. Kona nia manán ona. I manán nia hetan nota boot, ba valór boot, ba to'o universidade. To'o universidade ne'ebá nia la iha koñesimentu ida. Koñesimentu báziku ida. Tanba saida, tanba durante ne'e nia faltadór. Nia la tuir aula. Entaun, diretór sira hatete hanesan ne'e. Sistema be, sistema ezame nasionál ne'e, hanesan fali ajuda be estudantes baruk-teen, estudante sira faltadór atu bele pasa ba ensinu superiór. Ida-ne'e mós lamentasaun husi diretór sira ne'ebé. Ha'u aproveita fó sai husi média ne'e tanba rezultadu peskiza maka ne'e, ha'u la inventa tanba ha'u tuur de'it, ha'u rona de'it, ha'u la, tidak mungkin ha'u la brani atu hato'o ema nia buat sira-ne'e iha média ne'e. Klaru ke média sei hato'o, porque hatene katak ami ekipa ne'e halo peskiza, ne'e apoiu ida, ajuda ida, para atu hato'o liuhusi média ne'e, polítiku sira bele haree, para atu hadi'a be edukasaun ida-ne'e. Maibé se ao kontráriu, sira hanoin dehan katak buat ne'e la di'ak ba sira, ne'e mós depende ba sira, mas sira rona ona, i tenke haree para bele analiza buat sira-ne'e. Depois, ida fali, iha eskola públika balu lamenta tebetebes kona-ba informasaun ne'e, hatete tiha ona, formasaun kontínua ne'e. Tanba la susesiva. Por ezemplu, tinan ida-ne'e, nia tuir, mas depois tuir fali, la tuir ona. Ne'e oinsá mak nia bele kadi nia matenek ne'e, liuliu iha língua portugeza, ne'e? Profesór ne'e la'ós Maromak. Profesór ne'e la'ós dehan katak perfeitu liu. Nia mós ema, presiza kadi nia matenek, liuhusi ema seluk. Depois iha livru laboratóriu, iha biblioteka livru la iha, oinsá mak nia halo leitura para estuda. Oke. Hanesan ne'e. Atu husu fila fali esperiénsia pesoál, maibé atu husu katak pesoalmente ita-boot nia haree ba realidade sira ne'ebé mak aprezenta iha peskiza ne'e. Tuir ita-boot, ita kategoria ita-nia edukasaun Timor-Leste ne'e iha nivel ida ne'ebé? Aat liu ka, di'ak liu ka, ou oinsá? Bem, ida-ne'e ha'u atu hatete dehan katak atu nivel baixu ka, nivel intermédiu ka, nivel avansadu. Ha'u seidauk bele hatete, tanba peskiza ne'e ami seidauk perkorre hotu, iha munisípiu hotu-hotu. Maibé, iha eskolas balun, kuandu atu temi ba lakunas estudantes nian ne'e, iha ensinu sekundáriu ne'e sira tira responsabilidade ba ensinu báziku. Katak lakunas sira ne'ebé sira la iha koñesimentu báziku ne'e, liu, ne'e sira lori husi kedas ensinu báziku, ensinu sekundáriu. Ne'ebé, tuir ami-nia análize, katak responsabilidade ne'e husi ensinu sekundáriu, atira responsabilidade ba ensinu báziku. Maibé, ida-ne'e mós presiza atu hatene tanba nune'e tebes duni ka lae. Maibé, ida-ne'e oinsá, ne'e depende apoiu ruma mak peskiza ba to'o iha ne'ebá. Maibé la iha apoiu labele. Ita labele la'o arbiru de'it. I depois, kuandu la iha apoiu husi instituisaun ruma, la iha guia de marcha legal ida, la iha karta koñesimentu ida, orsida ema dehan katak bá buka osan. Ne'e ka lae? Ne'ebé ami sempre, komu dosentes, kontrola mós ami-nia naran, i Tenke autorizasaun ruma, apoiu ruma husi instituisaun ruma, husi sentru ruma ne'ebé maka formál, para nune'e ami bele bá la'o ne'e livremente, ami bele bá deteta problema sira-ne'e. Maibé problema sira-ne'e maka ne'e importante, maka sira tenke tau em konsiderasaun. Se la tau em konsiderasaun, bainhira tan? Di'ak, aproveita biban ida-ne'e, ita-nia nonu governu foin hetan pose iha tinan kotuk, oras ne'e daudaun komesa halo reforma iha instituisaun sira-ne'e. Liuliu sira oras ne'e daudaun atu hadi'a hela órgaun administrativa governu ninian. Liuhusi peskiza ne'e, ho discover problema lubuk ida-ne'e. Nu'udar peskizadór, rekomenda governu atu hadi'a karik, hadi'a oinsá, atu hahú husi ida ne'ebé, atu halo oinsá, ba atu rezolve problema ne'ebé mak iha? Ok, ha'u hanoin, ha'u rekomendasoens mai husi eskola sira-ne'e barak. Ha'u bele hatete dehan eskola neen, ou eskola neen, eskola sira husi munisípiu neen ne'e, iha hotu-hotu iha rekomendasoens husi fonte hotu. Ker husi estrutura, ker husi padres, ker husi katólika ne'e husi padre sira, depois ker husi profesores, ker husi estudante sira. Sira hotu bele rekomendasoens ba Ministériu Edukasaun. Maibé ha'u labele lee ida-ida, tanba ne'e tempu, i kuaze rekomendasaun ne'e hanesan de'it. Tanba ne'e, ha'u aproveita tempu ida-ne'e, liuhusi média ida-ne'e, ha'u rezuma sira-nia rekomendasoens sira-ne'e, atu rekomenda ba ministériu kompetente, para tau em konsiderasaun kona-ba rezultadu sira ne'ebé maka ami hato'o liuhusi média ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, kuandu tema defisiénsia ne'e, iha defisiénsia maka iha peskiza. I peskiza hetan rezultadu porque eskola ne'e iha defisiénsia duni. Tanba ne'e maka ha'u hakarak rekomenda ba ministériu kompetente, halo favór tama tanba liuliu ba infraestruturas ne'ebé maka atu hatete karik sintoma grave ida ba eskola sira, no segundu, fasilidades de eskola, terseiru, rekursus umanus. Ne'e importante para sira tenke hadi'a. Se la hadi'a, entaun labele. Pois eskola sira hatene dehan katak rekursus umanus ne'e falta liu atu hanorin estudante sira-ne'e. I dala ruma profesór ida hanorin matéria rua ba estudante sira, maske matéria ne'e nia la'ós ninia área. Maibé nia hanorin tanba profesores la iha. Agora daudaun, ha'u mós haree husi de'it Facebook, husi média, kona-ba kanselamentu ba profesores balun iha eskola sira-ne'e. Uluk ami halo peskiza iha 2022, 22, 23, sira kompletu, sira lamenta dehan profesores sei falta. Ba agora sai tan tiha ne'e, sira-ne'e sai tan tiha ne'e, oinsá? Ne'ebé ida-ne'e mak ministériu tenke haree, ne'e mak problema edukasaun nian. La'ós dehan ita haree dehan problema ne'e mak ida ne'ebé. Se problema importante mak tolu ne'e mak atu hadi'a edukasaun. Se ida-ne'e mak la hadi'a, klaru ke edukasaun ne'e hanesan ema ida karik defisiente ida. Ne'ebé tenke hadi'a buat tolu ne'e. Tanba buat tolu ne'e mak sai fatór importante iha edukasaun laran. Nafatin liga ba peskiza, ida-ne'e peskiza ba dala hira nian, karik sei iha planu peskiza tan ka lae? Ida-ne'e sin, ida-ne'e primeira, hanesan ha'u dehan tiha ona, peskiza ne'e ha'u iha 2022, mas antes de ida-ne'e, ha'u iha planu atu halo peskiza, maibé oinsá, la iha apoiu ruma atu halo peskiza, mas em 2022, CNIC, ne'ebé mak iha UNTL ne'e, Sentru Nasionál Investigasaun Sientífiku, fó apoiu uitoan ba ami ba halo iha munisípiu tolu ne'e. Depois, iha 2023, ami hetan tan kontinuasaun apoiu husi CNIC, ami halo iha munisípiu tolu tan. I agora munisípiu haat ne'e apoiu husi fakuldade. Maibé, Ida-ne'e mós, ninia tópiku ne'e hanesan de'it atu ba buka hatene, identifika sá dezafiu sira mak estudante sira-ne'e hetan iha eskola, iha komunidade akadémika, eskola sekundáriu nian, com que sira mai tranzita mai ensinu superiór ne'e, hetan lakunas barak. I ami ba deteta ida-ne'e. Agora, ami hein tan, klaru ke ami hein, karik sentru ne'e sei fó nafatin apoiu, ami 2024 ami sei la'o, deskobre tan fatin balu ne'ebé maka ami seidauk bá. Ami hakarak bá to'o Oekusi, ami hakarak bá to'o Suai, ami hakarak bá to'o Lospalos, Viqueque, Ataúro. Dili ne'e besik hela, ne'ebé ikus mós la iha buat ida. Maibé ami hakarak deteta fatin dodook sira-ne'e. Maibé iha Dili laran mós dezafius barak loos. Oke. Di'ak, aproveita biban ida-ne'e, liuhusi dezafiu sira ne'ebé maka peskizadora sira hasoru, karik bele fó hela mensajen direta ida ho esperansa ba ita-nia Ministra Edukasaun, karik oinsá bele prioritiza mós peskiza sira hanesan. Sin, ida-ne'e importante ba, quer dizer, atu importante ka la importante, nu'udar governante nia mak hatene. Maibé la iha buat ida, la hetan, ita labele rezolve problema ida enkuantu la iha peskiza. Peskiza ne'e atu direta, peskiza direta ka indireta, tenke iha peskiza para ita deteta problemas. Tanba ne'e, ha'u hakarak rekomenda de'it ba governante atuál, atu bele tau matan ba eskola sira ne'ebé agora iha situasaun defisiente ne'e. Liuliu ba iha infraestrutura, fasilidades no rekursus umanus. Se bele rekursus umanus ne'e, iha UNTL, Fakuldade Edukasaun ne'e mesak profesores de'it. Fízika, kuandu remata bele bá hanorin fízika, biolojia remata bá hanorin biolojia, matemátika iha para atu bá hanorin, língua portugeza iha, língua tetun iha, língua inglesa iha. Podia Ministériu Edukasaun bele uza nia polítika ida bele halo kolokasaun ida-ne'e. Labele dehan katak ezame la iha. Agora, hein ezame sira pasa ba estudante sira na'in tanba? Husik hela de'it hanesan ne'e. Se sira-ne'e mak futuru Timor-Leste nian, investe sira-ne'e. Labele husik hanesan bibi malae. Tanba agora sira lamentasoens barak liu. Ne'e ha'u ajuda, ami-nia ekipa ne'e po ajuda atu hato'o dezafiu saida mak, dezafiu sira ne'ebé mak ami deteta iha eskola públikas i privada sira-ne'e para governante atuál bele tau em konsiderasaun i fó servisus ka fó knaar ba sira diretór sira-ne'e para halo ba halo vizita sira ba eskola sira-ne'e hodi bele kompleta saida maka eskola sira-ne'e falta. Labele tau diretór barbarak rejionál, jerál, nasionál, diretór barbarak, mas diretór ninia funsaun ne'e tenke haree tékniku, tenke bá haree vizita tékniku, bá haree fatin sira-ne'e hotu. Ne'ebé ha'u husu dala ida tan ba señora ministra komu governante atuál, bele tau em konsiderasaun ba peskiza sira ne'ebé ami halo. Ne'e la'ós ami hanoin atu hatún ita-boot, maibé ami hanoin atu ajuda ita-boot. Tanba liuhusi peskiza ne'e, ita-boot bele deteta katak iha problemas i defisiénsias iha eskola sira-ne'e ka lae. Atu dehan de'it Maliana, Dom Martinho de'it lamenta ona. Depois iha Baucau, entaun piór. Iha Ermera, ne'e mós hanesan. Salas de aula. Lamenta iha salas de aula. Tanba ne'e, ita-boot sira toma em konsiderasaun ba buat sira ne'ebé mak ami hato'o ba ne'e. Ne'e atu ajuda imi, halo imi-nia servisu, hodi deteta, imi deteta ona, ami deteta problemas, ami hato'o ba ita-boot sira bá haree ba eskola sira ne'ebé maka ami temi ona naran ne'e, bá to'o bá haree para kompleta nesesidades eskola ninian, no kompleta nesesidades estudantes nian, atu bele sai di'ak. Tanba ita hatene katak futuru ne'e ema ida mak troka ema ida. Ema jerasaun antigu ka hanesan ferik-katuas sira-ne'e la'ós bá tama iha bengkel para tau besi di'ak fila fali. Maibé jerasaun foun mak sei troka ita. Tanba ne'e, tau matan ba sira bá. Tanba sira-ne'e importante, ita mós sira mak iha power para, iha podér másimu para atu bele implementa buat sira-ne'e durante ita-boot sira-nia mandatu ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u hakarak hato'o ba señora ministra atuál, nu'udar feto, i nu'udar inan, nu'udar kompañeira ba labarik sira, oan sira-ne'e hotu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o. Di'ak, maluk sira, ita rona kle'an ona husi peskizadora kona-ba defisiénsia edukasaun, espesialmente lian portugés, hanesan lian ofisiál. Lian ida ne'ebé introdús siénsia hotu-hotu. Problema boot, se lian ida ne'ebé atu introdús siénsia, ita la komprende, ita la uza iha moris loroloron nian, oinsá ita bele komprende siénsia sira seluk. Tanba ne'e ita bele dehan katak ita-nia edukasaun Timor iha situasaun ne'ebé mak difisil tebetebes. I maski nune'e, ita hakarak atu, ita nafatin esforsu atu hadi'a neineik no beibeik. Espera katak konteúdu husi peskiza ne'e refleta duni ita-nia realidade, ita-nia na'i-ulun sira bele simu, i bele buka oinsá bele responde hodi hadi'a difikuldade sira-ne'e hotu ba oin. Ita hein katak Ministériu Edukasaun sei rona, sei toma konsiderasaun ba konteúdu husi peskiza ne'e rasik. I husi peskiza ne'e hato'o mai ita realidade ne'ebé maka peskizadór sira simu husi terrenu katak lamentasaun. I iha ne'ebá katak iha sintoma ne'ebé integradu katak infraestrutura, rekursus umanus, ne'e vitál tebetebes iha prosesu ensinu ne'e rasik. Maibé ne'e hanesan sintoma ne'ebé maka deteta ona, espera katak ita-nia governu, ita-nia estadu bele foti desizaun ida adekuadu hodi rezolve problema sira-ne'e. I ida-ne'e maka konteúdu ba edisaun ohin ninian, keta haluha akompaña nafatin edisaun sira tuirmai. I husi estúdiu, ha'u Augusto Sarmento, hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira, no mós obrigadu ba peskizadór. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.